Tervist! Mina olen Maria. Tere, ma olen Sydney. Ja olete taas kord jõudnud kuulema Seinast Seina podcasti. Kes meid visuaaliga vaatavad, siis me lehvitame teile. Ja visuaali eest saame tänada Karjääristuudiot, kes on selle podcasti tehniline partner. Nüüd, kes te vaatate meid visuaaliga, siis te juba näete, et me ei ole siin täna üksi, vaid me oleme esmakordselt kolmekesi ja meie podcasti on jõudnud esimene külaline Martti Hallik. Aplaus! Bravo, tere tulemas. Tere. Mis tunne on? Kusus veits nüüd pingeline on. Päriselt. Mul on nüüd juba sellel aastal teine podcast, kuhu tulla, aga samas nagu niimoodi tuttavatega ma tean, mis teemal me läheme. Te teate mind võibolla tõttuga rohkem ja võibolla suudate suruda kuhugile sügavamatele mingitele punktidele, mida ma võibolla ei tahaks rääkida, aga samas... Me ei tee liiga. Ei, aga ma olen valmis selleks. Ma olen ennast mentaalselt valmis pannud ja mul on hea meel teid näha jälle pärast seda... No ma olen siin ühte tütarlast näinud natuke rohkem kui teist, aga... Ei tea küll keda. No ühesõnaga, Martti mainis ka ja enne kui sa tulid, et sa isegi panid jalanõud ja riided endale selga ta video podcast siiski ja ikkagi näed... Pani ainult podcasti jaoks riided selga. Ainult podcast. No vaadates praegust ilma, siis sa panedki ainult podcasti jaoks omale riided selga. Ja ma loodan, et kõik, kes meid siis ka heliga kuulavad, meid ka visuaaliga üles leiavad. Nüüd tänane teema on veidi sügavam, puudutab enesarengut selliseid... sügavamaid osi, mis meis kõigis olemas on, aga võibolla millest ma alati rääkida ei taha. Ja ma arvan, et see on nii põnev, et kui mina ise mõtlen Martti sinu peale, siis mul tulevadki meelde sellised kiired vlogid ja nagu editatud content, aga ma tean, et sinus on selline sügavam pool olemas ja ma olen nii elevil, et seda täna avastada. Otsa, veel suurem pinge peal. Ei, pole põhjust. Me anname sulle võimaluse vestlust ise juhtida, et kui see ongi tunne, et sa ei ole mugav, siis jumala eest. Ma olen suhteliselt tavalik inimene. Nagu, sa oled hästi huvitav inimene ka selles suhtes, et sa oledki, sa nagu teed oma asja, sa jagad üli palju, aga siis samas seal on ikkagi siuke nagu sügavus juures. Ja siis seda on nii huvitav alati jälgida. Siis kui ma nagu tutvusin suga ka, ma olin mingi wow, okei, et Martti Hallik juba on siuke suur isiksus, hästi lahe, siuke inspiratsiooni, alli kas juba täiega nagu master on ja siis sa tutvud ja sa nagu veel sügavame veel sellega. Mul on nagu väga excited, et kuulda sinna. Juba kohe paned talus mind nutma, mul on väga emotsionaalne inimene. Ei, see läheb väga kord, aitäh. Aga võibolla neile, kes siis Martti Hallikud, mulle meeldib öelda YouTube isa, Eesti YouTube isa, ei tea või ei ole otseselt nii väga kuulnud, siis kuidas sa tutvustaksid ennast üldrahvale? Seda on keeruline tänase päeval teha, sest ma olen... See on nii kuulus lihtsalt. Ma ei ütle, et ma olen nii kuulus, ma just tunnen, et ma olen nagu teinud ringi ära, ma olen jõudnud mingil määral algusesse tagasi, kus ma olen hästi palju asju teinud. Et kui me räägime, siis tegelikult minu teekond YouTube jõudis läbi muusika. Ma tahtsin levitada oma muusikat, nüüd ma olen teinud ringi ära ja ma aitan oma nii-öelda kihlatul teha muusikat ja levitada seda muusikat. Ja see on minu nagu nii-öelda tänase päeva üks nagu põhiprioriteet. Teisel seal kõrval on loomulikult ka YouTube, mis on minu niisugune suur südame asi. Mulle meeldib sisu loomine, ma aitan teisi sisu loojaid tänasel päeval. Kui keegi tuleb minu käest midagi küsima, siis ma alati üritan nagu vähemalt anda mingit informatsiooni, abi, et see valdkond nii-öelda laieneks, läheks suuremaks. Ma olen niisugune väga suure hingega kõike tegev inimene, et kui midagi ma teen, siis ma lähen nagu full on sisse. Selle kõrval tänu sellel YouTube'il on mul tekinud võimalusi teha siis raadiosaadet, olla telesaadetes, pakutud isegi filmis osi, aga kuna need osad on olnud sellised, kus ma peaks suudlema mingit teist tüdrukut, kui ma olen nagu koos hinnaga, siis ma olen sellised asjad ära siia maani öelnud, aga loodetavasti saan veel filmi ka ikkagi kuidagi maade sisse. Siis tegelikult filmis ma juba olen, sest ma olen nagu oma lapsepõlve unistuse täitnud, ma olen Spider-Man. Sa reaalselt oled Spider-Man. Ma olen reaalselt Spider-Man, Miles Morales. Ma olen küll natuke... Haige! Et see on nagu, ma ütlen, see on nagu nii kõrge level, millest mul on, ma olen arusnud, et okei, seda, ma olen piikinud ära. See oli minu piik nagu... Mood! See on nagu kõige nagu, sa oled, kujutad, et sa oled nagu, mis ma olen mingi, 28 või 7 ja siis sa piikid ära. Kujutad, et sa oled 16 ja sa piikid ära. Kujutad. Te ei tohi mitte kunagi tegelikult ei tohi mõelda, et sa piikid ära. Ma jagasin seda raamatut ka, see mindset. Ma screenshotisin seda isegi. Ma seal, see nagu avas minu uued küljed, et ma olen tegelikult võibolla, et viimased paar aastat pärast seda elandki, et okei, ma olen ära piikinud. Et mis mul enam teha on, kui ma olen täitnud oma unistused. Vaid nüüd ma olengi nagu mõelnud, et kuidas ma sean endale nagu veel suuremad unistused, et ma teeksin, elaksin jällegi endale, mitte
nagu mulle meeldib tegelikult väga palju nagu ka teistele elada ja aidata teisi teha. Me oleme kaks minutit siin istunud ja ma olen juba inspiratsiooni täis käes, et ma tahan, lähen koju ja ma lihtsalt hakkan kividaid jälle tegema. Reaalselt. Mul juba on motivatsioon sees. Mul on tunne, et sa läksid ise nagu sellesse teemasse nii sujuvalt, aga hästi sisse ja täpselt see piikimise asi, mis sa välja tõid. Me valisime siis tänase episoodi põhifookuseks läbi põlemise ja ise enda taas leiutamise. Ma ei osanud, et kuidagi lihtsamasse eesti keelde pandaga. See on väga hästi kirjeldatud. Ja ka üks põhjus, miks ma just tahtsin, et sina tuleksid meile sellest rääkima, oli see, et kui ma mäletan, kui ma suga esimest korda tutvusin, ma olin siis reaalselt mingi 12 ja pool. Ma olin nagu laps. Ja ma mäletan selle iga aeg, kus kui ma tutvusin nii palju uusi inimesi korraga ja mul oli selline väike sotsiaalne ärevus ja mul oli kogu aeg selline autoriteedi tunne seoses sinuga. Ja ma tean, et sa oled alati olnud see, kes tegelikult oskab aidata, kui sul on mingi jama või mõni küsimus või ka väga head nõuandele üldse. Ja ma väga ei julgenud tulla küsima. Ja siis ma mäletan, et läks tükki aega mööda, me väga ei puutunud kokku niimoodi vahepeal kuskil juhuslikult. Ja siis ma nägin, siin tuleb ikka aja. Ma ei tea, kas sul tuleb meelde, mis koht see on, aga võib-olla seda nõppi seda. Jaa, sellel üritusel. Ja ma näen, et sa oled seal üritusel ja mistume maha ja meil on kõige haigem vestlus. Täiesti lambis, sa annad mulle nii palju nõu, inspiratsiooni ja mul ei tunne, nagu sa oleks täiesti teine inimene. Nagu miski pärast ma nägin ka väljas poolt inimesena, kes pole isegi nii lähedane sinuga mingit muutust ja teades, et sa tegelikult oled nii-öelda iseenda taasleiutamisest ja leidmisest väga palju rääkinud ja seda ise läbi elanud, siis mul tekis kohe huvi, et oo, et kas sa on sellega seotud, mis faasid sa läbi elad käinud, mis su peas on toimunud. Mul tekis nii palju küsimusi ja sellepärast ma mõtlesingi, et sa oled tegelikult väga õige inimene, kes võiks sellest teemast tulla rääkima. Aitäh! Et eriti kui nagu minule, kes võib-olla ei ole lähedane sinuga, sest ma usun, et Liina ja kõik teised, kes sulle väga lähedased on, nemad oskavad kindlasti nagu tunnevad sind palju sügavuti, aga isegi kui mulle paistab välja mingi erinevus, siis mul on nagu küsimus, et mis muutused veel sinus sees võisid toimuda. Ja mul on tunne, et läbi põlemine üleüldse kas elus või ma ei tea, koolis või töös või ma ei tea, loomevaldkonnas, see on tegelikult nii tavaline, aga sellest ei räägita üldse piisavalt ja see on tänane episood on hea võimalus meil läbi sinu loo võib-olla lihtsalt sellest teemast rääkida. Jaa, ma nõustan. No vaata, läbi põlemine tuleb niimoodi nagu nükkene nagu nurga tagant. No. Jaa. Ta on nagu, kas teil tohib ropendada või? Nagu ma ütlen kogu aeg kuraadi, nii et. Öeldakse, et ei, ma ei räägi niimoodi siis, okei. Okay. Öeldakse, et vaata, see peomees tuleb nurga tagant alati nagu see keemees, haamees, ja. Mis tuleb suure vajaga. et täpselt samamoodi tuleb ka tegelikult see läbipõlemine nurga tagant. Aga ma võibolla räägiks siin kool selle, et nagu millises mindsetis ma olin siin vahepeal, kui ma hakkasin YouTube'i tegema. Et kui me, kas sa on mõtled, kui sa alustasid? Ja nagu üldse, nagu, noh, kui me räägime sellest, et inimesed teevad erinevad asju läbi elu. Et kui mõned teevad päevatööd, mõndadel on meil nii õnnelik, et me pääseme sellisele rajale, nagu me oleme. Mm-hmm. Ja kui me armastame ka veel seda. Et paljud inimesed võibolla vaatavad meie peale, näevad, et see on oh, et see on nagu, sa ei peagi mitte midagi tegema ja kõik tuleb kätte sulle. Et tegelikult ma olin ka eelnevalt, kui ma hakkasin YouTube'i tegema päris tööna. siis, tegime YouTube-märke siin just neile, kes videot ei vaata. Just, et ma olin 5 aastat tegelikult programmeerija. Ja sel alguses ma olin väga inspireeritud seda tegema, mulle väga meeldis see, aga ma olen corporate jobis, mis oli väga tore. Kuuled, et teeme logo suuremaks, vähemaks, mingid asju seal möllame. Ja nagu see oli tore, aga mul oli, hakkas järjest rohkem nagu puudus tekima sellest nii-öelda loomingulisest väljendusest, et ma olen kogu aeg teinud bänd asju, üks hetk ma lõpetasin nagu väga paljude bändide tegemisi, kuigi ma kõrvalt nagu mängisin Artjom Savitskile gitarri, siis see on nagu loominguliselt see, et ma sain nagu ise luua midagi, vaid ma mängisin gitarri kuskil millegi jaoks. Et see oli nagu tore ja kõike teha, aga üks hetk ma siis avastasin, et ma tegelikult, ma kogu aeg proovisin YouTube'i teha ja sealt läkski üks hetk lahti, et hakkas see kasvama, sest ma otsustasin teha seda järjepidevalt eesti keeles. Ja kui ma üks hetk jõudsingi sellesse faasi, et ma olin lõpetanud ära nii-öelda nagu ma tavatöö, tegin YouTube'i, ma keisin hästi teeskujul, ongi see hustle on nagu life, kogu aeg nagu näed vaeva, siis sul oligi see, et sa oled tegelikult jõudnud kuhugile, sa saad aru, et okei, ma olen nüüd selles positsioonis,
ma näen, see, kui me olime piikisime, siis me nägime, kui paljud inimesed tulid meie järgi, tegid mingid videoid selle kohta, nagu no sina eriti, kelle kohta neid hästi, hästi palju tehtud, et saad aru, et okei, et selleks, et ma siin püsiksin, pean ma nägema vaeva ja panema sama moodi kui mitte hullemin edasi, et ma nagu hoiaks seda tähelepanu. Kogu aeg nagu ennast ületama ja kogu aeg jõudma. Ja see nõuabki, et nagu ma ei olnud väga numbritesse sees, aga kui ma mäletan, sest kui ma Rauno oli mingi hetk, ma vaatasin, et Rauno oli mingi, oh, ma saan nii palju viuse ja mingi, kui Rauno ja Viki kollab tulis, ma vaatasin, et ma nagu, nüüd oikki, et nii palju viuse nagu, ja siis meil äkki tekis ka endale, et kas ma olen nüüd nagu väiksem, või nagu, et kui ma nüüd ei tee sellist videot, kas see tähendab seda, et ma ei ole ka väärt seda, hakkasid võrdlema ennast, ja seda enam, et nagu te olete nii palju nooremad minust, et kuidas mina ei suuda nagu nüüdkest bängeri videot teha, on ju. Ja siis sa mõtledki, et nagu okei, okay, ja sa nagu hakkadki endale nagu sisestama mingisugust signaali, et kas ma olen piisavalt worthy, tegutsed edasi ja nagu teed videot. Loomulikult mul tuli väga palju nagu, kui me räägime 24 tundi käed raudus challenge, mis oli see, aga see video läheb mööda, see elab oma elu siiamani käib edasi, aga sina pead kogu aeg mõtlema järgmise peale, et sul järgmine asi tuleks sama moodi peale, et see nagu, ja siis kui sul järgmine video võibolla, et nagu ei performi nii hästi, siis sa oled mingi okei, okay, kas see on nüüd läbi ja see ongi, see on pidev kartus, millest sa nii-öelda nagu sisu loojana elad, kui sul on niukene, et sa ei tea, millal tuleb sinu järgmine nagu nii-öelda paycheck. Yeah. Sest et nagu me ei ela enamus ära sellest AdSense rahast. AdSense raha, mis see veel on? et nagu, ja kõik see nagu torm kokku panna, kui milles sa oled, nagu, et sa näed nagu vaeva, töötad kogu üle. Loomulikult see on nagu tore, et sul on võimalik nagu teha tööd nii-öelda suure kire baasil. Aga üks hetk saab nagu nii-öelda bensiinipangi paagist, saab see kütus otsa ja kui sa ei anna endale nagu seda peale, ma ei olnud vist nagu tegelikult selle 5 aasta jooksul, kus ma veel töötasin, ma olin võtnud mingi paar puhkust, aga see tähendas ka seda, et ma läksin nagu poistega Tartusse ja mängisin gitarri, nagu kogu aeg kirjutasin mussi, et ma nagu tegin midagi. Yeah. Et niukest hetked, kus ma läks nagu leint flat ja midagi teinud ei olnud mul, et nagu, wow. Kui ma läksingi kuhugi, siis tähendas seda, et see on võimalus teha veel rohkem kontenti, kui ma olin nüüd nagu kontenti peal. Yeah. Kui me läksime Liinaga siis nii-öelda oma USA reisile, tema esimesele minu ma ei tea mitmele juba, siis oli ka see, et no, sa oled ka ise USA näinud, lähed USA, sa tunned seda, et okei, okay, mul on nagu kuskil väljas, siin on niivõrd palju lihtsam nüüd kontentida teha sellepärast, et mul on nagu uus nagu sisend väljapoolt. Yeah. Ja siis unustadki selle ära, et sa pead nagu enda seda nõelda nagu kappi täitma ka. Ja puhkust andma. Just, et see on see esimene asi, mis inimesed võibolla, et nagu selles, kus me ütleme, nagu selles keeristormis ära unustavad, kui nad saavad teha seda, mis nagu paneb neil päriselt südame tuksuma. Ja lisaks sellele, kui sa ise teadvustad seda, et see on nii unikaalne võimalus, et paljudel inimestel ole seda võimalust, et nad saavad teha midagi, mis, noh, nagu sa ütlesid, neid päriselt põlema paneb, siis sinna see lisandub... See põled ise ka samal ajal. Sõna otseses mõttes. Ja sul on võibolla ka veidi sellist süüme piine, et ma peaksin seda nautima. See peaks olema nagu minu parim elu praegu ja eriti kui seal nii-öelda, ma ei tea, sa oled väsinud mingid lisaasjad, muud kui tulevad üksise peale ja sa veel tunned, et sa peaksid seda kõike nautima, siis noh, ongi siis, kõik. Siis üks hetk äkki, siis ma loodan, et kui keegi noh, samamoodi, ta oled õppinud ise ka puhkama, et see on reaalne, tegelikult see on vajalik, kuidas nagu see disconnect saada ja meie valdkonnas, noh, isegi kui sa lähed puhkama, sul on sotsiaalmeedia, siis no, ma ütlen, et inimese mõistus ei saa ikkagi puhkust. Ma soovitaks tegelikult mitte ainult sisuloojatel, vaid kõikidel inimestel, kes lähevad nagu puhkama. Te tahate näidata loomulikult oma ilusat elu teistele, aga... Ilmselgelt, see on okei. Okay. Kui te vaatate mind ka, ma läksin puhkama, näitasin ja ma mingit inimestega võibolla suhtlesin, aga ma ei scrollinud kordagi Instagrami, kui ma olin viimane aeg puhkusel. Ma ei ava YouTube'i. Ma võibolla vaatan mõne kommentaari üle ja vastan sellele, kui ma nagu video läheb ülesse, aga see on see koht, et kui ma olen ära, siis see tähendab seda, et ma annan oma mõistusele selle hetke, et ta ei pea olema wired. Yeah. Sest et kui sa kujutad ette, et kui programmeerija läheks puhkusele ja hakkaks vaatama nagu mingi programmeerimisvideoid või nagu, sest yeah. Et, no, et meie valdkonnas on see niimoodi, et kui sa lähed kuhugile, ükskõik, mis sa vaatad, isegi nagu reklaami vaatamine väljas on teie jaoks võibolla, et sama väärne tööga, sest et te mõtlete, et miks mina selle ei ole praegust, kui see nagu, et nagu, miks seal on Viki või keegi teine, on ju, et mina võiks olla ka seal, et mis ma peaksin tegema, sest et sul aju töötab sellel, et okei, et noh, järgmine paycheck tuleb mul ikkagi tegelikult sellest, et kui hästi ma mingisuguse noh, brändi diili saan, kas yeah. Brändi tahab minuga koostud teha. Loomulikult see on veel täiesti teine oma, et tema on millega, kuidas teha ja nii edasi, on ju. Ära räägi, jah.
Aga sa rääkisid, noh, vaata nüüd seda oma YouTube'i nii-öelda algust, aga kas sa tunned, et su esimene nagu selline päris läbipõlemine oli siis, kui sa olid seal nagu korporatsioonifirmas, kui sa tegid seda IT-tööd või kas su esimene selline nagu, noh, siuke hetk, kus oligi mingi toota, et nüüd mul on päriselt puhkust vaja, ma olen nii ületööd and, oligi pigem YouTube'iga? Tead, ma ei ütleks niimoodi, et nagu läbipõlemised on mul isegi võib-olla varem tulnud, aga ma olen tunnetanud, sest et ma võin loomulikult öelda, et see läbipõlemine oli kindlasti suurem, kui ma tegin YouTube'i, sest nagu ma ütlesin, me põleme päriselt. Aga siis see on samamoodi, wow. kui tuleb... This girl is on fire! Just täpselt. Et kui me räägime nagu kooli õpilastest, kes käivad koolist ise käite ka, et te näete vaeva mingit asjade pärast ja vanemad ütlevad, et oh, see pole mitte midagi, sest see ei võrdle sellele, mis ma olen. Siis tegelikult selles hetkes on see sinu jaoks terve maailm ja vabalt ka nagu kooli õpilased tegelikult põlevad läbi ja neil ei lasta seda nagu tunnistada sellepärast, et see pole nagu jällegi õhus, teeme neid märke, on ju, et ei lasta tunnistada seda, et sa oled, et see on nagu ka väärt mingit tööd, et see, mis nagu vaeva näeb tegelikult üks noor, et nagu omandada mingisuguseid teadmisi, on tegelikult mõnele lihtsam, mõnele raskem, aga mõni peab nagu sundima ennast rohkem, mis sest, et kui sul pole mingid, noh, ütleme nagu loomupäraseid andeid, siis tegema rohkem tööd ja sa ei tahagi võib-olla üldse seda teha, siis see nagu põletab sind veelgi rohkem läbi. Õnneks sellepärast mul on hea meel, et nagu noortel on ikka veel pikad suved ja saavad nagu mingit nagu klendi sellest. Praegu veel on, nad tahavad seda ka ju lühemaks no. teha mingi august. Et ma ütlengi, et tegelikult seda nagu läbipõlemist ma arvan, et on olnud nagu nii paljudes hetkedes ma elus, aga nagu ma ei taju seda ära. Jaa. Aga millal oli esimene, mis sa siis tajusid, kas see tuligi siis? Ma arvan, et suuresti, ma nagu seal töö juures, ma sain aru, et on, aga mul läksin kohe nagu sellesse creator ratasse, et see nagu see, nagu, see nagu spark oli nagu mingi, oh, ma saan teha nüüd sellist asja ja nagu ma loomulikult mul oli nagu ütlema otsa, et no, ma peaaegu teenisin 2000 eurost palka, on ju enam, kui ma tulin sealt ära ja tulin sellise peale, et nagu mul oli mingi, okei, okay, ma olin nagu natukene kõrvale pand ja nüüd tuleb nagu siis hakkama saada niimoodi ja nagu maksta müürid ära. Ja see oli hirmutav, aga samas see oli nagu niuke, et ma teen midagi see endale. Ja siis see nagu, see nagu, see esimene nagu, see läbipõlemine, et nagu, no sellepärast ma tegin kahte asja korraga ka. Ma tegin YouTube ja siis seda, nii-öelda kahte tööd korraga ja siis sealt nagu läkski lappesse. Kui ma sain seda teha, siis see nagu vabanes. Aga ma arvan, et see läbipõlemist ma, no see oli nagu nii suur kõikide asjade torm. Oli mul kokku nagu kui kõik ma, nagu korraga kõik korraga kui mul oli sealt no, nagu ma olin astunud eemale nagu ühe nagu ühest asjast millest ma väga hoolisin ja nagu okay, et see on nagu et ma etsin selle kõrvale tegin oma asja ja siis loomulikult mingis aja hetkes tuleb ka arvestada sellega et sa nagu kaotad ennast päriselt ära et nagu inimesena see on täiesti okei okay, et sa nagu üks et teed ja sa nagu avastad seda nagu selle nagu tegemise käigus sa avastad, et kas ma olen ikka see inimene, kes ma olen, sest et sa nagu me räägime sellest, et me järgmine asi, yeah. nagu hüppad ühele ja järgmisele asjale ja sa oled nagu nii-öelda oma selles edu valemis, nagu lähed ülesse poole, siis tekib see nagu moment, et nagu lakstil tümmetakse vastu, nagu käik hindaga vastu, nagu öeldakse be humble, sit down, niuksed momentid, noh, kõik kokku, see ongi perfekt sorm, kus ma olin nüüd, et nagu, kas ma olen midagi väärt, mis sest, et nagu sellel hetkel vaatas ikka üle 20 000 inimest, ikkagi nagu ei piikid seda 30 000 ära, mis nagu tavaselt sai, siis nagu nüüd sa oledki nagu niimoodi, et nagu, ja nagu, noh, et sa oled harjunud ära mingisuguse nagu nii-öelda nagu mental state'iga, sa nagu üritad sellest toime tulla, et kas ma tõesti olen nagu, sul tundub, et kõik läheb nüüd läheb alla mäge, et kas ma nüüd jään kõigest sellest ilma ja kõik jutud, noh. Kõik jutud, jah. Siis tegelikult on nagu okei okay, nagu võtta ennast tagasi koguda ja nagu su puhkus võtta, aga see ongi see, et nagu tegelikult YouTube ei rewardi sulle, sotsiaalmeedia ei rewardi, et sa võtad puhkust. Jaa, selles asja ongi, see ongi, et okei, sa tunned, et nüüd sul ei ole ühtegi ideed enam, sa oled ise täiesti kadunud on ja sa oled nii segaduses, mida sa tahad teha, kuhu sa edasi tahad jõuda, mis su edasine sõnum on ja siis sa oledki mingi, okei, ma veits mõtlen ja sa võtad selle väikse pausi, sa tuled tagasi, saad kaks vaatamist, et no mida sa siis teed. Ja ma arvan, et see ei ole isegi nagu ainult, või no sotsiaalmeedias on väga ilm selge, see on nagu nagu kirjutamata reegel, et kui sa võtad pausi, siis mida kauem sa ära oled, seda halvemini sul pärast läheb. Aga kas või see sama kooli paraleel, mis sa tõid, et üks hetk, vähemalt minul igakord see läbipõlemine hakkab väljenduma selles, et su töökvaliteet langeb. Sa ei saa enam nagu nii hästi teha neid asju, mis varem tulid kergemalt. Ja sa tunned, et see nagu elurüt
või no videote puhul see, et sa iga nädal saad midagi ülesse või kooli puhul see, et sa ikka saad kõik oma ülesande tehtud, see tõmbab sind kaasa, sul on tunne, kus hakkaks ise sellest rongist maha jääma lihtsalt, et sa ei jõua järgi ja sa ei jõua võtta seda hetket korra mõelda ja ise ennast säilitada seal juures, täpselt nagu sa ka mainisid ja ma arvan, et eriti see, noh, mul meeldib loome valdkond selle kohta öelda, sest sul on vaja seda nii-öelda ajuruumi, et mõelda, olla loominguline ja koolis sul on vaja seda aega, et mõelda, mida sa üldse edasi teed, kes sinust saab, milline sa inimesena oled, vaadata, kas su vaimne tervis on korras, nagu kõik need asjad, et jäävad tahaplaanile, sest see rong sõidab ja ei jää seisma. Kusis, ma nõustungi, et ma tunnen, et võibolla, et kõige keerulisem aeg mul oligi see aeg, kus ma pidin gümnaasiumis välja mõtlema, nagu, et mis minust saab. See on nagu kõige suurem ma arvan, struggle kõikidele, vabandust jällegi, et ma kasutasin ingliskeelt sõna. Aga ütleme siis niisugune, inimeselt ilmselt tekitab päris palju ärevust tänapäeva noortele. Ma tunnen, et see on väga suur nagu, no see tänem, et kui me oleme koolis on ju ja te olete koolis, siis te tunnete, sina tuled kohe sellest välja, ma arvan, et sina tunned, et sa oled sellest juba väljas, aga kas te tunned samamoodi, et see on nagu mingisugune mull, kui sa oled nüüd nagu siit sellest välja tulnud, et nagu maailm tundus hoopis teissugune, et nagu su maailm oli kuidagi moodi limiteeritud. Täiega, ma vaatasin mingid videod asja, nad on mingi, et mingi Q&A ja siis, et mingi ma ei ole populaarne koolis, mis ma teen ja siis sulle öeldakse seda, et jah, et sa nagu hetkel elad selle sees ja see kool ongi nagu kõik, mis selle nagu keerleb, aga hiljem sa vaatad tagasi, enamus asjadel ei olnud mitte mingit tähtsust, aga kui sa seal sees oled, siis sa ei saa aru saad mingi, et mis mõttes ei ole tähtsust, ma ju praegu olema, ma ju tahan seda, ma tahan, ma ei tea, kõige ollagi mingi, ma tahan olla populaarne, ma tahan olla, et mul oleks head hinded, palju sõpru ja siis nagu sa ei saa aru sellest, et tegelikult pikemas perspektiivis see on nii tühin asi, mille pärast stressata. Jah, ja kui sa mõtled selle peale, et sa oled nagu 17-18, sul käsitakse valida enda terve elu nii-öelda nagu mingisugune amet välja, siis mul on tegelikult nagu hea meel öelda tänapäeva noortel, et vaadake, ma olin 5 aastat IT peal, ma tundsin, et see, mida ma tahan teha, ma tegin seda nii kaua, ma õppisin ära ja ma olin mingi okei. Ma muudan suunda ja see on täiesti okei, et sellist nagu luksust meie vanematel ei olnud. Nemad võibolla, et ongi nagu nad on valinud omale tee ja seda teed nad lähevad. Et kes on nagu valmis olnud nagu õppima ümber, need tegutsevad, aga neil on palju raskem, sest nad ei ole harjunud selles kiiresti liikuvas maailmas. Teie, kes te tulete kõik uuesti nagu noored peale, te peate olema valmis selleks, et nagu nui neljaks tuleb kogu aeg õppida, sest et ei taha olla need vanamed vanaised, kellele näidatakse mingi tuut nuti, mingit seadegi. Selle asja nimi ei ole nuti seadegi enam tulevikus, vaid nagu, et sa ei taha selle nagu, et sinust muutuks boomer. Ära, nagu, ma et olen sa, boomer. Ma tunnen ka boomerina ennast, aga ma üritan nagu näen vaeva, et näha ja aru saada, mis on need uued kohad, kuhu läheb, sest et nagu lihtsalt see on meie elu, kus me oleme ja see annab nagu igasugune uus asja, mis tuleb, tekitab mingisuguse nii-öelda uue siis nii-öelda karjääri raja, kui me mõtleme sellest nagu internet keegi arvanud, et nagu internetis millegi tegemine on karjäär kunagi. Ja. Et nagu nägid, et võibolla teha kommerts, et seal saab nagu saata mingi kirju ja lihtsustada asju, aga see, et nagu seal inimesed mängivad, näitavad, kuidas nad mängivad arvutimänge, teevad, näitavad oma elu ise põhimõtteliselt, no, et sellest kanalist saab siis nii öelda nagu, ütleme nii-öelda publikatsioon, nagu kõige suuremas mõttes. Publishing nagu platform. Sa lähed, sa kirjutad lühijutte, blogid, on ju, mis on, või nagu terved nagu asjad, et sellest saab niisugune suur asja, et ära vaata mitte kunagi mingit niisugust nagu asjad, oh, see on nagu mingi, nagu TikTokile vaadati tükka aega tagasi, oh my god, et mis asjad on? Mina mõned kuud tagasi alles veel. Aga see ongi see, et hüppa sellele kohe, kui on mingisugune trall, hüppa sellele peale, sest et noh, see on kreatoritele enamalt ikkagi, et ükskõik, mis platform on, kohe ole kohal. Ja üks kõik, mis asja, et nagu isegi kui sa tahad selleks saada, siis nagu lihtsalt hüppa sellele ja nagu lihtsalt see vagun, kui ta hakkab minema ja sa oled sellel peal, sa alati ära hüppata, aga nagu kui sa oled juba peal sellel vagunil, mis panema hakkab täie hooga panema, mis on nagu ta võib ringe teha nagu, et sul on võimalus nagu peal hüppata, aga see on nagu, kui see nii kiiresti läheb, et sa ei saa kuidagi moodi peale, siis see on keeruline. Wow, mis metafor reaalselt. Jaa, aga ma arvan, et kui tulla korraks selle läbi
põlemise kui olukorra juurde tagasi, siis mul on nii meel, et sa tõid välja selle, et see asi ise võib alata mingist konkreetsest asjast, näiteks koolist või tööst või ma ei tea, motivatsiooni või ideede puudusest, aga see tegelikult hõlmab reaalselt kogu su elu. Ja ma just mõtsingi, et need hetked, kui sul kindlasti oli need hetki, kui sa ei teadnudki, et ala, mida ma järgmise nädala üles panen, täpselt sama nagu sa kirjeldasid, kui kõikidel teistel tundus minevad nii hästi, siis kuidas sa tulid toime sellega, et sa ei, või no, võib-olla sa ei tulnudki, ma ei tea, ma saab just küsingi, et nagu, kuidas kogu su elu kokku ei kukkunud, sest ma nagu ise tunnen, et eriti kui sa teed midagi, mille peale sa nagu ka kogu aeg mõtled, see ongi su elu, sa elad seda, mida nagu sa elad seda tööd ja sa teed seda tööd, mis ongi su elu, siis kuidas sa sinna need piirid tegid? Sest mul on nüüd tunne, et see hetk, kus sa praegu oled, sa oled need piirid suutnud ikkagi tekitada. No jah, ma pidin endale piirid tekitama, aga alguses oli minu nagu vastus sellele rohkem tööd teha. Et nagu ma olen tank selles, et nagu minul ei olnud sellel hetkel kellelegi toetuda sellisel tasandil, et mul oleks nagu kellegi ka rääkida, sest et nagu ma olin inimestel olemas, et rääkida, kes said rääkida, aga mul on, Sandri näol on mul olnud nagu mingisugune nii-öelda nagu mentor, aga kuna ma tean, et tema teeb ka väga palju, et ma ei taha teda ka nagu väga palju talt nagu võtta aega ära, kuigi ta on öelda, et võid nagu helistada teha, aga lihtsalt ma tundsin, et võibolla, see on see, et kui sa tuned, et ma pole worthy selle inimese aega nagu. Ja nagu, või nagu üldse tunned niimoodi, et nagu sa ei taha, või nagu, no saad aru, küll, et sa ei taha see on nagu väga võtta. Hästi aru, mul on see kompleks sinuga. See ei ole üldse mitte mingisugust asjad, ei pea võtta. Ma tean aga ikkagi, nagu täpselt, mis sa praegu Sandri kohta rääksid, mina sinuga. Täpselt see, mis sa räägid, mina sinuga. see on täiesti okei mulle nagu elist öelda, et ma tahan rääkida, ma olen hea meelega kuulan, sest et kui ma saan anda edasi informatsiooni, et teie ei teeks samu vigu, siis mul on lihtsalt hea meel selle üle. Aga nagu, noh, sest et nagu mina tegin tööd edasi ja loomulikult seal tuligi nagu, ma olin tegelikult, ma arvan, et ennem seda käedarus challenge'it nagu läbi põlend. Et ma nagu tegin kogu aeg, aga nagu see nagu, see üks hetk viiski selleni, et nagu Liina lihtsalt ütles, et mulle, et kuule, et meil jää midagi üle, et me peame võtma ühe kõik hinnas puhkus. Ma olin nagu, mis mõttes, mis see tähendab? Et, puhkus, mis see veel on? See veel on, nagu, mis siis on kõik hinnas puhkus, ma ei olnudki kunagi käinud kõik hinnas puhkusel. Ja nüüd me teeme iga aasta kõik hinnas puhkust, mis tähendab seda, et me lähme nagu, eelmine aasta me ei saanud vabandust seda teha, sellepärast, et see oli korona ja meil ei olnud vaktsineeritud ja me ei julgenud lihtsalt minna mitte kuhugile, kuna Liina on positsioonis, et tal on astma, aga nüüd me siis tegime selle järgi see aasta ja nagu see on see, mille nimel ma tänasel päeval elan, see kõik hinnas puhkust, nagu, et ma nagu mitte ei ela, vaid nagu see on see, et, et see tuleb seal, nagu me kõik eestlased elame suve nimel. See on nagu, kuidas sa elad selle pimeda aja üle, see on nagu kõige raskem, see tekitabki seda nii-öelda nagu veel rohkem seda nagu kinnisust ja siis tulebki nagu endale anda nagu, ma tegelikult, ma olen seadunud tõesti väga hästi nagu sõtsid, ma olen sorry, et ma nüüd rämblisin, läksin nagu nii kaugele, aga ma üritan tulla tagasi teele, igal juhul, piirid on väga hea sõna, ma olen seadunud endale piirid ja ma tean, mis mingid perioodid elus on, kuna ma olen läbi käinud, ma saan aru, et see on nüüd see kohti, ma üritan nagu endale nagu tunnistada olla sellel hetkel nagu endale, et aha, praegust on veebruar, see on kõige rõvedav, masendavam aeg. Mm-hmm. Ilmselgelt ma üritan mõelda selle peale, kõik tegelikult tunnevad sedasi. Mm-hmm. Ma vaatan inimesi, näen, kuidas nad käituvad sotsiaalmeedias. Nagu, no, ma olen psühholoogiliselt inimene, kes nagu hästi palju analüüsib ja üritan nagu aru saada ja peal selle, et ma, nagu mul, no, kui ma näen inimesi nutma, siis ma hakkan ka võin ka hakata nutma, sest ma olen empaatiliselt nagu tunnetan tundeid inimestes teist moodi. Ja siis ma nagu vaatan, üritan aru seda, okei, inimestel on täpselt samamoodi, et nagu ma saan relateid, et nagu kui nad ei räägi sellest, siis ma ise üritan olla samamoodi, et okei, ma ei ürita varjata seda mingi hetk, ma varjasin seda ja nagu need plahvatuslikult tulid nagu mingites hetkedes välja, siis ma ei ürita varjata seda, et mul on nagu natuke raskema, aga nagu, et see tähendab seda, et ma pean nagu tegutsema, mingid muid asju tegema, loomulikult hästi palju leidu mingisuguseid nagu asju, mis annavad mulle maandust. Et talvel ma mängisin hästi palju arvuti mänge, sellepärast, et mul oli nagu vaja saada sellest päris elust välja. Yeah. Et kui tüdrukud ütlevad, et miks sa mängid need arvuti mängi nii palju, siis mul on hea meel, et Liina ütleb, et mine tee sõpradega mäng. Et see nagu ma näen, kuidas see nagu maandab sind. Et võta see aeg endale. Ma, nagu, ma tean, et nagu, see on nagu nii veider, nagu, kus me ütleme, nagu vaade sellele, aga see on tõsi. Et miks nagu... See on see, et inimestel on mingit maandust vaja ja kui me räägime sellest, et nagu eliitkooli õpilased, kõik, kes õpivad tegelikult arstideks, kui sa vaatad nende eliitkooli peod,
need on rõvedad rämmarid lihtsalt. Mm-hmm. Sest need inimesed, need panevad, need on eliitkoolis, neil on niuke pinge peal, nad peavad näitama mingid tulemusi. Ja. Nad õpivad ja siis, kui neil on see võimalus nagu minna panna mingisugust pidu, siis nad tõmbavad, mm-hmm. nad teevad nagu tõmbavad niukseks mälu, kui seal võrdlusesse panna need, kes võibolla käivad niukses tavalisemas koolis, kellel on vähem pingelisem elu, lähevad võibolla ka tõesti sinna peole, aga nad nagu... Käitul... Neil ei ole seda vajadust välja elada ennast nagu mingis nagu sfääris, et see on nagu... Ja noh, et see ongi see aru saada, et kus sa ennast välja elad, et mm-hmm. ma nagu mingitel ajahetkedel ma tunnen, et okei, ma olen jooksma. Et mul ongi see, et kui ma olen nagu siin suvel, ma olen ka tundnud, et pärast seda tagasi tulekud ka sealt, et ma hakkasin muutuma sellesse ratasse hommikul, et scrollin. Lihtsalt scrollin, mitte mindless scrolling, see anna mulle mitte midagi, nagu tõjärjus, siis ma olen mingi okei, mis ma teen, loen raamatut, ma ei suutnud raamatut lugeda, okei, podcast peale ja läksin jooksin lihtsalt. Mm-hmm. Et lihtsalt, et ma nagu saaksin nagu no, sa pead toitma seda nagu keha, mis sul on. Et mida noorem sa oled, seda vähem sa pead seda tegema, sest et sul kehas on seda nagu nüüd põletavat nagu energiat, mis alguses on. Aga mida pikemal sa lähed, seda rohkem pead sa nagu hakkama nagu seda mindfuel ja õigesti toituma ja kõiki nagu neid jutte sinna juurde tegema. Et nagu kui sa ka nagu mingid aineid võibolla, et sa ma ei oska selles kohas nii hästi rääkida, aga kindlasti on inimesed, kes teavad seda paremini, et nagu... et sa annaksid endale neid hetki, kus sa võibolla tõesti võtad selle nagu mm-hmm. joogi, suhkrujoogi, mis sest, et sa nagu teed mingisugust hullu tööd, et sul on balants elus, mm-hmm. et sa annad endale nagu seda tööd ja ka seda nagu rõõmu, et sa reaalselt oled valmis nautima seda elu ja kui sa neid tööasju teed, et sa naudiksid igat väikest asja, võt see on asi, mm-hmm. mis ma olen õppinud tegema, et ma naudin mitte seda, et kui palju vaatamisi ma saan, vaid seda, et mul on community ikka veel olemas. Yeah. Vabandust, ma nüüd panin pauguse kirja. Et see community on ikka olemas, mis sest, et võibolla, et ei vaata, mida on 30 000 inimest, aga need nui 40 000 inimest ikka veel, nagu 5 aastat, tulevad alati kolm. Mul nagu pisardab silmist, ma eile panin üles, nagu ma mõtlesin, et kell oli vist pool üks ja ma panin üles, et hei, kes tahavad, saadke mulle DM, et ma saadan teile lingi juba, et mul on video valmis üleval, et saate selle lingi. Ja ma olin tund, ma mõtlesin, et ma tund aega teen seda, ma mõtlesin, et mingi 10 inimest kirjutab mulle. Ma olin terve see tund aega lihtsalt mingi. Tulistasin vastu inimestele nagu kirju ja see nagu, et ma nagu õpiks tundma seda, mis on nagu selle päriselt selle nagu selle asja taga. Et noh, ma ütlen, meie valdkonnas sa näedki numbreid, et üks ikka keegi teeb mingit tööd, sa näed, kas neid hindenumbreid, neid numbreid, mis sa rahaliselt sealt saad, ehk kui sa nagu võtadki selle ära, et sa saad selle, õpid sellest nagu selle rõõmu tundma, et ma nägin selle vaeva ära, ma tõesti võibolla sain kolme, aga ma tegin midagi, mida arvataks, et ma ei saa üldse hakkama matemaatika näiteks, kellel mm-hmm. on nagu suur nagu probleem, et ma sain nagu tegelikult aru sellest ja tulebki tunnistada, et tegelikult, noh, ja tahad või ei, siis see, et sa nagu õppisid selle matemaatika mingi sinna maan ära, kus sa said oma kolme kätte, sa harjutsid oma aju tegelema mingisuguse loogilise mõtlemisega, millega ta pole harjunud, aga sa said sellega hakkama. Yeah. Ja seda ma sisendan endale, et me oleme inimestel lihtsalt tegelikult nii rõvedad tööloomad. Kui sa vaatad üks kõik, mis teisi inimesi, kes on kaugel läinud, nad näevad lihtsalt nii palju vaeva. Neil pole loomupärased andeid. Michael Jordan visati esimestest tiimidest välja, ta ei saanudki tiimi kohti kunagi. Aga see lihtsalt ei pannud teda nagu tegema sedasi, et ta läks nagu mingi, oma siis ei lähe või tee. Ta tahtis teha, ta tegi ja läks, et ta nagu andis, nagu... Ma ei tea loomulikult, kas ta võitsin tal võiks, et võite või ta nagu peksis ennast nagu, et ta oli veel hullem tank, kui mina siin olen, kes nagu näeb vaeva, aga nagu, aga et sa õpid nagu olema tõesti jah, nagu sellega toime tulema, et mis on need nagu, kuidas, ma mõtlesin Liinale viimati niimoodi, et mida lihtsamini sa saad aru, kuidas maailm töötab, seda lihtsam sul on, et sa ei hakka seda maailma muutma. Kus juures siia juurde ma toon jällegi teise mõtte, mida mina kasutan, kui mul on tunne, et tekib see sama tunne, et sa oled nagu väärtusetu või sa ei ole piisavalt hea, siis mina jällegi sisestan endale, et ma ei saa kunagi lõpuni teada, kuidas maailm töötab. Ma ei tea kunagi, mis juhtub. Sa kuidagi ma maandan ennast läbi selle mõtte, et ma mõtlen, et ma olen üks väike osa, siin on veel miljonid inimesi, kes kõik
tegelikult pistavad rinda samade probleemidega ja kuidagi see aitab mul just ennast maandada, et ma ei tea kõike, sa ei tea, kuidas maailm töötab. Mina ei saa niimoodi mõelda, sa viib mida eksistentsiaalsesse kriisi, kui ma hakkan mõtlema, kui tiluga sama siit maailmas tegelikult olen. Siis wow. Ma mingi oota, meid on nii palju, oota, igal inimesel on oma tunded, oma mõtted, kõigil on oma perekonnad, meid on nii palju ja siis on see ma, ei, ma juba lähen, nagu ma ei saa mõelda selle peale. Ma saadan teile pärast ühe video, siis te saate vaadata ühte nagu, jällegi teooriat, mis on nagu, nagu see on jällegi teooria, üks ikka lahe YouTube kanal, kes tõesti tahab vaadata mingi nüksid nagu educational sisu ka vahele, siis on Kurz Gesagt. Me peame selle spellima sinna episoodi kirjeldusse, sest ma ei oska. Kurz Gesagt on üks ikka Saksa kanal, mul on õnne, nagu nendega olnud õnne koostööd ka, tähne on mingi üle 10 miljoni wow. subscriberi. Et, nagu, see on nüüd educational kanal, et nad teevad nüüd seda animeeritud asju, aga seal on, nad räägivad sellest, kuidas kõik inimesed tulevad tegelikult ühest baas inimesest ja nad elavad nagu, tegelikult on üks hing, mis elab nagu erinevalt etappidel nagu elusid kuskil nagu läbi. Tappi, mul on kriis. See on nagu lihtsalt nagu hea mõtele, yeah. Et kui saad, aga nagu tulles sinu jutu juurde tagasi, see tähendab seda, et sul on vaja nagu mingisugust tunned, et sa vajad nagu mingit nüüdest appraise, et sa oled nagu suurem ei, see. Ei, see ei ole üldse see, see lihtsalt nagu ma läbi selle hakkan mõtlema, kuidas maailm töötab, kuidas asjad töötavad, kuidas meie oleme lihtsalt keha, meie sees on organid, meil on mõtted, kuidas meil on mõtted. Siis ma olen mingi oota, planeet, ma on nii väike kõigest sellest, nii palju ma hakkan spiralima siin tema. See on nagu we thought selleks. Jaa, tõesti kaine. Ma arvan, et siin on kõige lihtsam nii-öelda lõppjoon tõmmata, et igal ühele toimibki see, mis neile toimib. Ja siin on võibolla mitu varianti, mida te võite katsetada, et nagu sa ütsid Liinale, või et mis sa ütsid Liinale? Et see on, kui nii, nagu mida kiiremini saad aru. Kuidas maailm töötab, seda nagu lihtsam sul on. Et, no selles mõttes, et me kõik tahame mingil määral maailma muuta, aga ja. Lihtsalt meil ei ole nagu see võima, nagu see, et sa nagu hoiad, nagu ma näen, et inimesed tänasel päeval üritavad 10 küünega mingisugust oma nagu mõttemaailma suunata inimeste nagu peegeldada peale, kus ongi see, et nagu mina näen, maailma on õige. Ja. Et see, tegelikult see, kuidas sina näed maailma, on ka samamoodi õige, sest et sa räägid, et nagu kõigil inimestel on oma mingid asjad ja see ongi see, millest inimesed peaksid aru saama. Mm-hmm. Et nagu me oleme nagu erinevad teist, nagu mida iganes, kuidas, mis viisidel, et ei ole seda, et see, et mina värvin küüsi, ma tahan küüni. Küüsi. Ja mina värvin küüsi, et sellepärast olen mina nagu mingisugusesse, sa saad panna mind kasti kuhugile, mis sa näed, et ma nagu erinen. Kõik, see on nagu, inimestel on hästi nagu keeruline tänasel päeval aru saada, et ei ole nagu mingid kastid, kuhu sa saad inimesed panna. Yeah. Vaid nagu kõik on täiesti erinevad ja las nad teevad, mis nad teevad ära, nagu loomulikult, kui ta teeb halba endale või kellelegi teisele aita, aga mitte sellega, et see nagu mingi nagu igised, yeah. mida me näeme nagu nii palju nii-öelda enda nagu halva elu peegeldamist teistele. Wow. Reaalselt lihtsalt wow. Kui me nüüd proovime selle episoodi teema juurde tulla. Jaa, ma olin ka juba mingi ja, nii. Ja sellest läbi, noh, me oleme rääkinud sellest, et kui keeruline see on, mis su peas samal ajal toimub kogu sellest asjast, siis mina isiklikult näiteks tunnen, et sellele raskele läbipõlemisele või raskele ajale ainus hea asi on, et sa tead, et peale suurt langust peab tulema tõus. Elu on nagu parabool. Alati, kui sul on väga pikalt raske, siis üks hetk, no vähemalt minu elus, üks hetk, kui sul hakkab paremini minema. Ja ma tahakski seda puudutada, et palju sa tunned, et sa oled elus pidanud ennast nagu, no ükskord oligi siis, kui sa läksid sealt programmeerimistööst YouTube'i, mm-hmm. see oli nagu nii suur muutus, sa mingil moel taas leiutasid ennast, et sa muutusidki peaaegu nagu inimesena, aga palju sa oled seda veel tundnud või kuidas sa saad aru, et selleks on aeg või kuidas see protsess sinu jaoks välja näeb? Et kuidas sa aru saad, et sa oled põhjas? No põhimõtteliselt, jah. Või kuidas sa leiad selle motivatsiooni, et kuidas sa ei jää sinna faasi, et ma nüüd olengi väärtusetu ja ma ei tea, mida ma teen ja ma teen üldse mingit mõtetud asju, kuidas sa sealt välja saad, sest mul on tunne, et sa oled saanud. See ongi väga keeruline tegelikult, sest samamoodi ma olen jäänud nagu nendes arvutimängudesse kinni, ma mingi hetki uploadi nagu mingi... Mina praegu. No see ongi see, sest et sa nagu, see on ju sinu jaoks exit, on ju. See on maailm, sellest päris maailmast exit, et sa nagu peaks... See on exit, on uus reaalsus juba. No võtta, see ongi see, et ma olen üritanud nagu need asjad, mis ma nagu, et ma tegelen mingite teiste asjadega, sest looming on see, mis mind alati drivib. Mm-hmm. Ja noh, ma näen seda kõrvalt ka, et mingi nagu tegevus,
mis aitab sul mõistusel klensida. Liinal on näiteks, kõrvalt näen, et temal paneb nagu uuesti mõtte tööle sudoku. Mis on täiesti mindless asi, mis nagu teha on ju. Samamoodi ma tunnen, et ma saan raamatutest praegust eriti palju nagu jõudu, et kuigi raamatus on väga keeruline mul siin sisse minna nagu, aga see on see, et ma võtan endale hetke, et ma luban endale päriselt nagu võtta hetke, et nüüd ma olen siin ja teadvustan, et ma olen selles faasis, kus ma olen. Nagu, mitte, nagu, et ma ei teadvusta endale ainult põhjas, et nüüd ma olen põhjas, vaid ma teadvustan endale kogu aeg, et no, üritan nagu teha neid reminderid endale, et nii ma tegelen sellega, see on see, et mul on mingisugune plaan olemas. Kuidas ja ka self-awareness on kogu aeg ja, nagu olemas. Ja, et see nagu reflektid endas, et kui ma teen midagi, et kas ma teen seda, ma teen seda tegelikult üle, et kui ma nagu kogemalt ütlen kellegile, nagu ma olen väga nüüdkene otsekohen inimene ja ma ütlen, võin öelda nagu asju, väga tuimalt ja siis ma nagu mõtlen, et okei, kas ma nüüd olin natuke liiga kuri ja ma teen seda juba tänasel päeval natukene nagu üle, sest et vahepeal ma tõesti mõista nagu, me kõik teeme mingid asju, mida me ei mõista ja me ei saa aru, miks me nagu midagi teeme ja siis ma üritan nagu seda mõista ja nagu kõige parem ongi see, et kui mul on plaan olemas, kuhu ma lähen ja mul on teada, et mingil hetkel ma saan selle nagu väikse puhkuse sutsaka ka, siis on palju nagu lihtsam nagu mingite nagu nii-öelda rewardide nimel töötada. Ehk kui ma räägin, et ma teen, kui ma editin ka videoid, mis on tänase päeval kõige nagu nüksem nagu piin meie kõige jaoks, et siis kui ma saan sellega valmis, ma luban, et siis ma saan endale teha ühe, ma saan ühe liigimängu teha või ma saan vaadata YouTube videot, mis ma näen, et on välja pandud, et ma nagu ehitan endale ülesse mingisuguse reward systemi, et ma luban endale midagi. Et täpselt samamoodi, et me võibolla ei telli kogu aeg koju toitu, aga kui meil mingid asjad saavad tehtud, siis me lubame endale Liinaga mingisuguseid asju. Ma olen näinud palju vaeva, et ma luban endale, et ma tegelikult tahaks saada seda kaamerat, mis ma siin eelnevalt teile näitasin. Et ma olen nii palju tööd teinud, et okei, et võiks jätta nagu mingisugused nagu raha overheadi, aga see on see, et nagu me räägime oma vahel, et okei, see on okei. See on sinu nagu nii-öelda nagu reward. Jaa. Et nagu mitte selles, et ka nendest nagu füüsilistest asjadest, mis me nagu tahame endale saada, et sellest on ka nagu mingisugune nii-öelda nagu, sa nagu tähistad seda võitusele. Aga samamoodi nagu me ei osta väga palju tosse endale, kui me saame mingit tosse nagu lahedad, siis me ütleme, et see on selle eest, et me tegime selle ära. Et see on wow. See, et sa seod selle nagu emotsionaalselt nagu enda jaoks nagu täidad nagu emotsionaalselt enda seda nagu nagu karikat ja, sellega nagu mingite nagu asjadega kus kuidas seda on hästi keeruline seda seletada, aga noh ma saan aru väga hästi on aru saada. Et ühelt poolt jah, materiaalsed asjad ei too sulle nii-öelda elus pikaajalist õnne, aga ma nõustun sellega, et sa noh, et see ongi nagu sinu, kuidas on reward eesti keeles, nagu auhind või preemia selle eest, et said millegagi hakkama ja ma arvan, et see on nii nagu lahe, kuidas sa alguses mainist, et sa elad selle nimel või sa alati ootad nii-öelda neid puhkuseid, aga meil ei ole alati kõigil võimalus puhkusele minna ja see isegi ei ole alati piisav sellepärast, et see tuleb kõige mõne aja tagant, aga ma arvan, et see on nii hea nagu praktiline nõuanne, et kas või ka kõige väiksemate asjade eest anna endale nii-öelda seda auhinda või preemiat või nagu rewardi ennast. Täpselt nagu sõtsid, seda ei ole võimalik kergemini vist öelda, aga ma arvan, et see on väga hea nagu praktiline viis, kuidas sellele läheneda, kas või kui sa pead pikalt tundide viisi õppima või midagi keerulist ära tegema, et sa teadvustad, mitte et sa ostad end osud sellepärast, et sa tuli emotsioone, sa väga tahaksid, vaid sa oledki, et ma sain sellega hakkama, need on selle eest. Ja see reward ei pea isegi nagu suur asja olema. See võib olla YouTube video, mida sa lubad endale vaadata, ütled, see on selle eest, et ma nüüd tegin selle ära ja ma annan endale selle võimaluse vaadata seda videot, mida ma tõesti naudin. Mida see on nii, sama vaataks ja naudiks, aga sa nagu no, see seotki ära nagu mingisuguse emotsionaalsus endale. Ja sellepärast ongi minu mõelest see sidumine nii oluline, sellepärast, et mina ise olles selline workaholic, kes arvab, et ta ei vääri mitte kunagi puhkust, sa pead endale seda põhjendama, sest näiteks minu mõttemuster ongi, et mida sa vaatad siin, et sun asjad tegemata, et mis mõttes sa siin vaatad midagi või sa puhkad, aga kui sa ütledki, et see on selle eest, et sa millegagi enne hakkama said, siis see võib-olla isegi aitab sellest ringist välja murdad, sa ei tunne ennast halvasti, kui sa puhkad. Nõus. Absolutely. Wow.
Me oleme siin täiesti teises otsas omadega. Mul on nagu üks teema, mis mind täiega huvitab. See on nüüd nagu tagasi hüppamine ja siit tiib sügavalt võibolla veits välja tulemine, aga me jõuame sinna tagasi veel. Mm-hmm. Kui mina mõtlen Marti Hallik. Ja see on siis... hea toon, mille lõpetada, aga ma tean täpselt, mida sa mõtled. Sa mõtled Keter Jaani peale siis kohe või? Kui sa mõtled ei, Marti Hallik. Nüüd mul tuli pingest, ma arvan, et mida iganes, ma räägin. Räägin. Kui mina mõtlen Marti Hallik, siis minul nagu seos näeb kohe Ameerika sinuga. Ja. Mul nagu kohe, ma olengi mingi Marti Hallik, aja, ta käib USA, ta käib kogu aeg USA's. Mm-hmm. Ta viib teisi ka USA'sse. Ja ma tean nagu, et sinu jaoks see USA on olnud koht, kuhu sa lähedki ennast nii-öelda uuesti avastama, ennast resettima nii-öelda. Mm-hmm. Et kunagi sa rääksidki vaata, et sa mingi tundsidki, et sa oled nüüd veits nagu lost, läksid Ameerikasse, tulid tagasi tegid tulekanali. Et kuidas, kust see tulnud on, et sinu jaoks Ameerika ja USA on see koht, kus sa lähed ennast nii-öelda siis... Kusjuures ma ei teagi, vaata ma alustasin seda eestikeelset kanalit just pärast seda, kui ma käisin ühe oma selle nagu ühe eelneva tüdruksõbraga roadtripil ja siis ma tulin sealt tagasi ja see on nagu alati nagu mingi mind cleansing koht, sest et ma võtan sealt trendin auto ja seal on tore sõita, sest et sul on ühes reas mingi 4-5-6 rida ja sul ei ole seda nagu pinget, kui sa sõidad Eestis autoga. Et sa lähed nagu Tallinnast Tartusse, siis sul on see nagu mingi vaad mööda, siis sa oled kellegil taga peppus kinni. ja siis, et sul ei ole seda nagu pinge, et seal sa sõidad ühest kohast teise, mul ei ole nagu otsest kiirust ka ja mu kuidagi moodi mind resetibki seal. Wow. Ja pealegi Eestis meil on hästi lihtne kaduda ära sellesse mõttemaailma, et meid on siin nagu vähem, sa nagu tunned, et sa oled keegi siin yeah. ja kui sa lähed sinna, siis sa lähed ja näed, kui suured asjad seal on ja siis sa oled nagu mingi, ma ei ole mitte keegi. Ja siis sul ongi see, et sa oled mingi, sa oled nagu, sa oled selle, nagu, see nagu, see maailm humblib sind seal, nagu, ma ei tea, mis on eesti keeles üldse ka humblib? Toob sind toob maa peale tagasi. Ja, toob maa peale tagasi. Ja, kahelaga maa peale. Just, täpselt, just. Et toob sind kahelaga maa peale. Ja loomulikult need vaated seal, kui me oleme harjunud nägema nagu tihkeid metsasid, siis sa näed, sõidad seal ringi, näed võibolla, noh, olen, mis kohas sa oled, sa võid näha metsasid, aga ma olen tihti peale sõitnud siis nii-öelda nagu kõrbetes ringi ja ma ei tea, kõrbed on võibolla minu niisugune energeetiline koht, kus ma nagu, see on nagu, nagu mingisugust teissugust laengut, kui, mis seal on nagu ja loomulikult need inimesed, see, et ma saan ka kõndida inimesena ringi selline nagu ma olen, see on väga hea asi seal, et keegi nagu ei vaata sind veidralt, kui sa, noh, võibolla vaatavad, oh, et nagu, oh, lahe, sa filmid ennast, siin sa oled niimoodi filmid ennast, keegi vaatab sind niimoodi, et nagu, mis on ja seal on see ka, et sa oled veits nagu, ongi sul on mingi element kas või outfitis midagi, on sind komplimenteeritakse, täiesti võõrad inimesed tulevad, et aah, issand, kui lahe pluus sul on, kui siin sa saaksidki seda nagu side-eye momenti ja keegi oleski mingi taa, mis asi sul selles on pigem. Ja kassa töötajad ütlevad sulle aitäh, palun, tere. Ja nad jutustavad suga, aga introverdina see on hästi raske, mul võits nagu aega, et harjuda. Mina armastan, ma hoian 20 sellest kinni, ma ütlen, et tere, aitäh. Mm-hmm. Ja nagu üritan seda suhtust hoida, aga see on mingi, nagu, et see nagu, ma ei tunne, seal sa ei tunne, et nagu inimesed oleks nagu, nad on küll nagu rohkem nagu, nad teevad seda nagu automaatikast, aga see on humaansem. See... Ma pean kõik reisi sinna Ameerika poole, siis ette võtma üks kord elus, mul on tunne. Võta 2 või 3. Kuulates teie juttu, mulle tundub küll, jah. No ma tahtsingi tegelikult seda ka küsida, et kui sa nagu lähed sinna, siis mille järgi sa planeerid seda pikkust? Kas sa oledki mingi, aah okei, nüüd ma olen omadega nii mättas, nüüd ma pean kauem olema või et noh, nüüd tuli lihtsalt reisida. Kui palju raha mul on, ma tavastasin. Miks meil pole uut autot või mingit uut seda, sest see on see, et nagu meil mõlemale Liinaga meeldib sellega, et miks meil pole, meil on, me oleme sinna, ma arvan, mingi 10,000 laskunud sinna õhku sellesse reisidesse. Aga see on väärt seda. See, nagu ma ütlen otse, et nagu igasugune tegelikult reis on väärt, kui sa oled nagu seal selles hetkes tunned, et midagi läheb sul nagu mingi raha läheb kaotsi. Sa ei mõtle mitte kunagi sellele rahale tagasi, mõtled endale mälestustele tagasi. Yeah. Et täpselt samamoodi, kui me sõitsime Liinaga esimesel reisil, seal olid mudalaviinid, me jäime Venturasse kinni pidime, me minema ringiga, mis tuli meile mingi 200 miili rohkem otsa ja kui te teate, RV-des on nagu sul mingi miili pikkused paigas, me läksime 100 miili üle, sellest maksime mingisugune 300 vist dollarit selle pärast peale, see hetk oli see mingi, oh my god. Ja aga nagu, nagu nüüd ma pean lihtsalt meelde tuletama, aga selline, seal olid nagu nii uksed elamused kõrval, kus me olime mingis, pidime läbi mägede minna, sest ma ei tahtnud suure ringiga minna, ma olin tõesti hirmus, sest et läkski, ma olingi sellisel tee peal esimest kord elus, mis oli otse nagu alla ja kõik rekkad tulid ka sealt selle pärast, et nagu kõik
traffic oligi suunatud ümber, kuna mingi teeklõik oli kinni pandud sellest mudalaviinist. Siis me ööbisime kuskil mingis linnas, kus oli mingi 50 inimest mingi väikse kiriku kõrval, kus me oli nagu veits creepy nagu, sest me jõudnud edasi sõita, me olime kuskil mäe otsas. Nüüd tagasi mõelda nagu mingi oh my god, me tegime sellise asja ära. Ja see on aga nagu sell... story time, just, mida sa saad edasi rääkida. Aga sellel hetkel oli mingi see nagu need nagu need niuksed nagu raskused muutuvad tegelikult toredateks õppetundideks. Ja. Aga nagu kui sa räägid USA-st nii nagu ülistavalt ja nii suurelt, siis kui USA ongi nagu siuke koht, kus sa tunned ennast üli hästi, kui sa lähed, sa saad sealt kõik selle energia, mis sa saad, siis miks sa praegu Eestis oled? Kas sa tead, kui lihtne on saada viisat või? Täiega lihtne, ma olen. Täiega lihtne. Aga kas sa näed ennast USA-s? Tead, kui ma lihtsalt võin oma vahel siin öelda, et kui oma vahel kõige vaadatele, et ma olen iga aasta applyinud viisalotterile. Ma olen saanud, järgmine aasta on see aasta, mis ma saan. Ma kasutan law of attractionit see kord. Ütlen, et manifesti. Manifesti täiesti, et järgmine aasta ma saan selle. Saan selle ja siis nagu auf Wiedersehen ka. Kui mul tekiks üks kõik, mis võimalus, kui keegi vaatab ja teab, et kuidas on võimalik mul saada viisat sinna, siis tulge minu juurde, öelge mulle see tee. Ma saan aru, et seal, kui ma maksaksin oma mingi 10 tonni mingites asjades, siis ma saaks ka selle, aga mul ei ole sellist nagu budgetit, kui ma pean sinna kolima. See on juba nagu pool nagu sellest see budget, mis mul kuluks, et nagu võtta nagu korter, siis sa pead nagu igalul. Seal on suured kulud. Suured rahad. Lähevad sellega nagu, aga ma oleks valmis minema sinna ja nagu esimesed paar kuudused töötama Starbucksis kas või. On nagu, mul on nagu see, et ma saaksin minna nagu elada üks hetk seal nagu tunda seda elu, et kas ma ka seal sellel hetkel nagu thriviksin niimoodi. Ma just mõtlen, et kas sa ei arva, et kui see on praegu see koht, kuhu sa lähed ennast resettima, see on nii eriline sinu jaoks, kas sa ei arva, et kui sa sinna läheksid elama, et see muutuks uueks normaalsuseks ja et see ei oleks enam nii eriline? Aga ma ei teagi seda, kui ma pole seda läbi teinud. Kui ma jäängi mõtlema, et kui see oleks niimoodi ja ma ei tegutseks nende asjade ajendil, siis ma oleks mitte kunagi siia jõudnud, kes ma olen. Ja, kui ma oleks jäänud, et oh my god, kui ma teeksin seda, kas ma nagu äkki päriselt ei meeldi mulle see. Et see on nagu pigem nagu, no ma olen 30, aga ma ei tunne, et ma oleks nagu see 30, mis nagu sulle räägitakse, 30 on nagu. Ja see ükskõik kui vana sa oled, see tegelikult ei ole see vanus, vaid nagu ma näen, et ma tahan ja ma teen neid asju, mis mulle päriselt elus meeldivad ja kui mulle tõesti... Kui ma tõesti olen nagu selle elu lõpuks, mul on nagu, olen broke ja mul pole nagu näidata mingisugust nagu suurt asja, siis mul ei ole vahet, ma olen elanud seda elu nagu lõpu endale. Ma arvan, et seda sul nüüd on juba on see ületatud, et sul ei oleks näidata midagi siis, kui mõtleme nagu, kui sa vaatad nagu teisi 30-aastased, kõigil on mingid pere, no pere nime jõuame ka kindlasti kunagi, aga nagu mingid majad ja kõigil on mingid autod ja asjad. Ma ei ole mitte kunagi see inimene olnud, et mul peaks olema mingi see auto, selline nagu maja, vaid ma olen see, et mul on see koht, kus ma olen õnnelik, ma saan teha seda, mida ma teen, see nagu, ja see on nagu see, mis ma tean, et üks hetk, nii kaua, kui ma teen, kõik see nagu ka need suuremad, no tegelikult ma olen juba ületanud kõik oma sissetuleku mõtted selles mõttes, kui ma vaatame, et mu vanemad olid õpetajad, et nendele olid, ma arvas, et ma nagu, et kas ma nagu ületan seda kuidagi moodi, aga nagu ma olen teinud enda jaoks sellise nagu elustiili, mida ma armastan ja mul on võimalik teha neid asju, mida ma tahan. Mul on võimalik olnud kohtuda selliste inimestega nagu teie, tulles tagasi teha, nagu astuda üles mingites täiesti veidrites asjades. Ja mul olla Spider-Man. Olla Spider-Man. Et nagu reaalselt ma olen saanud olla Spider-Man ja ma ei karda, ma arvan, et kõige suurem võit mul elus on see, et ma ei karda olla mina ise, mida ma olen tegelikult terve elu nagu kartnud olla. Ma olen teisest nii palju erinev, ma olen niivõrd nagu, ütleme siis, teadlik oma seksuaalsuses oma nii-öelda, et ma ei ole nagu, et ma olen selline nagu ma olen ja ma võin värvida omal küüsi, võin kasvatada juht pikaks juuksed, kui ma tahan, mis sest, et nagu mul õpetaja kunagi ütles, et nagu see ei ole normaalne nagu teha, sest et nagu mind on surutud nagu, me unustame ära selle, et nagu meie vanemad, see vanem generatsioon on kasvanud üles Nõukogude Liidus, kus siis neid represseeriti ja nemad nagu omakorda peegeldavad seda nagu meile tagasi. Ja nagu ma olen tulnud sellest välja kasvanud selliseks inimeseks, kes nagu suudab olla tema ise ja ma ei ürita represseerida kedagi maha suruda ja ma suudan võib-olla nagu tuua siia ellu uusi nagu, ütleme siis nagu tuleviks lapsi, kes siis suudavad nagu kanda nagu arendada seda maailma veel edasi, et me nagu võib-olla saame sellest nagu mõtteviisist kunagi võib-olla välja, kui ka teised inimesed ümber õpivad vähem nagu represseerima teisi. Wow. Miski su jutu juures paneb mind nii turvaliselt tundma. Yeah. Ja ma arvan, et see ongi see, mis sinust välja kiirgab. See, et sa oled
mis on eesti keele sõna, sa oled täiesti 100% sina ise ja sa tunned ennast oma enda nahas hästi. Ja see on kõige parem koht, kus üldse olla saab inimesena. Ja kui sa räägid ja kui sa neid mõtteid jagad, see paneb mind nii palju paremini või turvalisemalt tundvast. Ma tean, et ma jõuan üks päev ka sinna, ma tunnen ennast, nagu see on see rahul. Sa oled seal juba. sest sina oled sina ise, kui sa mõtled selle peale. Mm-hmm. Ja nagu see, kas sa oled see inimene praegust või hiljem, siis tegelikult sa oled see praegu, inimene praegust. Sa pead aru saama, et sa oled siin kohal praegust. Et kas sa oled kohal või sa oled nagu enda nimel, kes on nagu tulevikus. Loomulikult ma, noh, see on hea mõte mõelda tagasi. Kui sa mõtled nagu väiksele Mariale või väiksele Sidnile, kui ta näeks sind praegust, mis ta arvaks sellest? Väike siit oli täiega rassist, seksist, homofoob. Ta oleks mingi, mida sa oled, kes sa teed, hangi elu, mine tööle. Aga mõtle aastaga tagasi siis. Jah, ma saan mõitmast nagu aga. Nagu üks aastaga tagasi, et sa saad televisiooni minna, sa läksid ja tegid seda. Haige. No täpselt, sa oled nagu, kui sa nagu sead endale eesmärgid, sa mõtled nagu tagasi sellele, no me kõik võrdleme sellele, et me olime lollid, aga sa ei vaata sellele tagasi, kui see inimene vaataks sinu peale. Ja see on nii palju parem perspektiiv, sest siis sa saadki aru, et me oleme nii treenitud mõtlema tuleviku peale, kuidas olla veel parem ja noh, see on vajalik, et toimuks areng, aga see on väga hea nii-öelda mõttemuster minu mõelest, kuidas mõelda, et sa kujutadki ette, et kas väike Maria või väike Marti või väike Sidni, kuidas nemad vaataksid ja kas nemad oleksid uhked ja ma arvan, et me kõik oleksime. Jah. Inland. See on nii tore toon, mille lõpetada. On küll, meil on nagu mingi väge teraapiasessioon olnud. Alguses olime me Sidiga, kes küsimusi küsime ja siis Marti võttis mingisuguse juhtiva teraapiaudi rolli siin üle. Ma olen väga rahul ja mul on nii hea meel, et sa tulid oma lugu jagama ja et sa nii avatud selles osas oled. Sellepärast ma arvan, et see on nii vajalik. Isegi kui kõik kuulajad ei ole võibolla täpselt seda sama rada käinud, mida sina, siis need mõtted, need kogemused on ikkagi sarnased ja ma usun, et sellest oli väga palju kasu ja ma olen väga tänulik, et tulid meile siia rääkima. Aitäh, kutsumast loomulikult. Mul on ka äärmiselt tore olnud. Siuke inspiratsiooni puhang, siuke nagu rahulole tunne hea, et okei, võibolla ma olen väärt midagi. Kõik on väärt, kõik vaated on väärt. Nagu me oleme ikkagi ju inimesed, kes kõnnime sellel maamunal. Meil on üks, isegi kui see on väike, nagu meil kõigil on eesmärk. Kas sa avastad selle eesmärgi oma lapsepõlves, 60-ndates, just enne surma saad aru, et mis see oli sinu eesmärk. See on kõik okei, meil kõigil on mingisugune eesmärk, mida me täidame. Aga sa ei pruugigi sellest aru saada. Ja mis on see sinu nagu true nagu calling. Ja see on okei, kui sa ei saa sellest aru. Aga nagu sa ei pea nagu ka muretsema selle pärast. Et sa mitte nagu, liialt muretsema just. Usaldada protsessi ja arengut ja kulgemist. Täpselt. Ma olen nagu ise. Ma arvan, et siin kohal jääb meil üle tänada veel kõiki kuulajaid. Kui te siiamaani kuulasite, siis suur aitäh teile. Ja veel kord aitäh sulle Marti, aitäh sulle Sidni. Aitäh sulle Maria. Ja, aitäh. Ja kuuleme teie kõigega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tau paka. Tšau.